Hola mis moicalistas, mis moicatuber, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy bien. El día de ahora les voy a explicar cómo hacer dos sonidos. Número 1, cómo hacer el sonido que hace un peluche cuando tú lo aprietas. Y número 2, cómo hacer drum and bass. Me gustaría que en la cajita de comentario me hagan saber si quieren más tutoriales, porque como saben a la perfección este canal es muy variado, hago de toda clase de contenido según lo que ustedes me pidan, así que se los hago saber desde ya. Y antes de iniciar con nuestros vídeos tutoriales, vamos a leer nuestro texto bíblico del día de ahora. Vamos a leer el libro de Salmos capítulo 69 y versículo 33. Porque el Señor oye a los necesitados y no desdeña a su pueblo cautivo. Ahora sí, empezamos. ¿Qué vamos a hacer como paso número 1? Pues vamos a hacer una voz muy aguda hacia adentro. Vamos a apretar bastante nuestra garganta, ya que este sonido sí que está un poquito complicado ahí, pero nada más que eso. Así que hacemos esa voz aguda. Como cuando tú te admiras. Ahora, como paso número 2, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Pues vamos a hacer nuevamente una voz aguda, pero esta la vamos a hacer hacia afuera. Hace tiempos yo les expliqué a ustedes cómo hacer el sonido de un gato, así que si no han visto ese tutorial les voy a dejar el link para que lo puedan ver, porque allí explico a detalle cómo hacer una voz aguda como la que estoy haciendo. Y como último paso, lo que tenemos que hacer es unificar estos dos sonidos. Primero el que hacemos hacia adentro y luego el que va hacia afuera. Ahora lo hacemos más rápido. Y listo, ahí lo tienes. Ahora vamos con el tutorial número 2, cómo hacer drum and bass. Bien, yo les voy a explicar tres distintas formas de cómo hacer drum and bass, desde lo más básico hasta lo intermedio, se podría decir. La primera rutina suena así. Bien, lo primero que tenemos que hacer es que vamos a hacer bombo, R hacia afuera y caja. Y como segundo paso lo que tenemos que hacer es bombo, platillo, pero muy diferente al básico. Vamos a hacer el platillo, pero el que topamos la lengua hacia el paladar. Y caja, pero muy distinta a la básica. La básica suena así. Pero lo que vamos a hacer ahora es esta caja. Le vamos a agregar como un soplido, por decirlo así. Entonces la base del segundo paso se va a escuchar así. Entonces, ya unificando estos dos pasos, la base de drum and bass suena así. Ahora vamos con la segunda forma de cómo hacer drum and bass. Aquí la clave es aprendernos un tan solo patrón y vamos a trabajar con los redobles y se van a escuchar así. Primero empezamos con la caja. Tiene que escucharse así, como con aire. Y luego redobles.
Ahora vamos con la tercera forma de cómo hacer drum and bass. La base que vamos a hacer suena así. La pregunta es, ¿cómo vamos a conseguir hacer esto? Pues bueno, te lo explico a lo rapidín. Vamos a decir púcala chícala, púcala chícala, púcala chícala, púcala chícala. Es como hacer una doble caja. Y como último paso lo voy a hacer lento y luego rápido. Bombo, caja. Y si combinamos estas tres distintas formas de cómo hacer drum and bass, se va a escuchar así. Y bien, hasta acá con el vídeo, espero que te haya gustado y sobre todo que hayas aprendido. Si hay algo que no te quedó claro, pues hombre, házmelo saber en la cajita de comentario, por favor. Dale pulgar arriba si aún no te has suscrito, hostia, pero ¿qué estás esperando? Hazlo en este momento y activas la campanita para que te caigan las notificaciones de cada vídeo que vaya subiendo. Yo soy Moika y nos vemos hasta la próxima.